Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюн ингирки бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюн студиягъа биз Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, белгили джазыучубуз, кеси да Къарачай-Черкесияны да, Россия Федерацияны да Джазыучуларыны союзуну члени, талай китабны да автору Байрамукъланы Ибрахимни къызы Фатиманы чакъыргъанбыз. Фатиманы бюгюн юбилейиди. Фатима, биз сени алгъышлайбыз, телевидение атындан да алгъышлайма. Уллу саулукъ, эсенлик теджейме. Этген муратыгъызгъа джетигиз. Мындан ары да кёб джылланы арбазыгъызда туудукъларыгъызны къууанчларын эте джашаргъа Аллах буюрсун. Аллах разы болсун. Яни, Фатима, энди сёз ючюн айтыргъа, сиз кёбден бери ишлейсиз, кёбден бери джазасыз. Ма былай бюгюн эсигизге, къолугъузгъа да къаламны алыб, столгъа олтурсагъыз, не зат келеди, не затны айтмагъанма миллетиме деб, ол зат келе болур. Бу китабларыгъызны арасында, къайдам, энтда не затны джазаргъа муратым барды деб, алай кёлюгюзге келеди. Былай ол джаш джолларын да эсигизге тюшюре. Ол джашлыкъны джолларында кёб тюрлю айланч джоллагъа да тюбейди адам. Къыйынлыгъы да бар, джарсыуу да бар. Келигиз, ушакъны былай немеден башлайыкъ. Сиз къолугъузгъа къаламны алыб, ма бу затны джазаргъа керекди деб сагъыш этген сагъатыгъызда, не зат алландыргъанды сени ма быллай китабланы затны джазаргъа, къайдам, чыгъарыргъа? Фахмуну Аллахны нюрюне санайма. Ол мени махтауум тюлдю, ол Аллахны махтаууду, бар эсе, сёз ючюн, мени юсюмде фахму. Сабий болуб, 7-чи классда башлагъанма, сёзлени рифмовать этгеними ангылаб, былай сагъыш этген заманымда да. Андан бери къарагъанда, энди джазыучуларыбызны кёбюча, мен да назмуладан башлагъан эм чыгъармачылыкъ джолуму. Биринчи анангы юсюнден, джуртунгу юсюнден, ол сен сюйген затла илхамгъа келтирелле, ала бла, аланы юсюнден айтыб башлайса алгъын. Артда ол ёсе баргъанынгча джашауну теренлигине кире, джашау сырам нени юсюнден айтсанг а, джюрегиме келгенни къолум джазыб барыргъа, неме этмей, кечикмей джазыб барса дегенча, ма алай эте, назмуланы асламысы алай туугъандыла. Джашау сынам келе башлагъанда, бу газетде ишлеген джылларымда, бу кёчгюнчюлюкге юсюнден сёлеше башланнганында, аны билгенимден сора, анга кёчюб, ол биринчи прозада ишлегеним бушуу китаб болгъанды. Ну, бушуу китабны мен суратлау литературагъа санамайма, ол суратлау литература тюлдю. Ол, неме, Байрамукъла Нина деб критик бар эди. Ол окъуб, чыкъгъан да этмеген заманда къолджазмада окъуйду да: «Фатима, эгечим, миллетинги аллында бала борчунгу толтурдунг», — деген эди. Энди Нинаны барыбыз да билейик, ол заманда тамам фахмулу адам. Стол джанына олтурсам, назму да келед, къайдам, проза бла неме этеме десем, анга да джазама. Ну, талай джылны башха авторланы чыгъармалары бла кюрешиб, анга да кёб заманымы бергенме. Фатима, ма былай мени аллымда турады, былай бир иги китаб. Муну сен джарашдыргъанса, сен къурагъанса былайда кёб затны. Биз джаш сагъатда Хубийланы Ахыян джашы Магомет бизни устазыбыз эди. Ол тилни да бек сюе эди. Кеси да ана тилде кёб бек биле эди. Назмула да джазгъан эди, китабла да чыгъаргъан эди. Сора ма бу артыкъ да бек, ма бусагъатда бу «Сен мени джырланмагъан джырымса» деген ийнарланы, кёп адамны къолларына тюшген болур бу. Ма былай къарагъанлай огъунакъгъа, ол Азияны, къайдам, ол джашлыкъ заманны, ол немелени, затны кёзюнге кёргюзтюп, былай тилибиз бай болгъаны белгили болуп къалады. Сыртдан да неме этмегенлей, ма былай алып къарасанг, къап-къарадыла, бала, къашларынг, кюле туралла кёзлеринг. Ол ариулукъгъа бир къара. Сюймегенинги билдире туралла аузунгдан чыкъгъан сёзлеринг, дей. Ма, къалай тап келишдире, къалай ариу тапхан. Бу ма быллай зат. Ах, мен ёлсем, унутуп къоймай, къабырыма кесинг келирсе, ой, мени ючюн ёлген джарлы деп, джан садакъамы да берирсе. Ма, кёремисиз да. Чамгъа къурашдыргъан затлары да барды. Ма быланы табып джыйгъанынг, оллахий, барысы да уллу бир сюрюу этеди. Ачыкъ джюрегимден сеннге сау бол деп айтырым келеди. Тилни кесинг да бек сюесе, тилни джазгъан затларынг, ма былай алып къарасанг, уллу терен магъанасы болгъаны белгили болуп къалады. Кел, ма бу «Джолоучу» деген, неме, китабынгдан бир назмучукъну окъуюм. Ма былай бир алып къарагъанлай огъунакъ. Ма былай алып, биринчи бетин алып къарабыз да. Биргебизге биз не алып келгенбиз? Биргебизге нени алып кетербиз? Биргебизге келтирмедик, элтмезбиз этгенибиз, аны къоя кетербиз. Сора тилни юсюнден да ма былайда бир. Сагъышымы, алгъышымы аллыса сен. Насыбымы, муратымы аллыса сен. Таурухуму, джырымы да аллыса сен, ана тилим, ана тилим. Анам деп биринчи кере сабий да алай айтады да, бизни неме этгенибиз, ма бу тилге уллу магъана бересе, муну юсюнден да миллетибизге кесинг джюрегинги ачханса да бир айтсанг. Биринчиси, ол китапны юсюнден бир-эки сёз айтайым. Хубийланы Магомет, ол мен джыймагъанма анда джыйылгъан чыгъармаланы. Ала сюймеклик джырла бла, ийнарлалла, халкъда этилген, халкъыбыз этген. Джазыучула, поэтле болгъан тюл, ма анда ишлеген, мында ишлеген къызла бла джашла сюймекликлерин айтхандыла. А быланы 1000 джыр болуп, Хубийланы Магомет джыйгъанды. Ма алай, неме, къагъытчыкълада, къагъыт чапыракъчыкълада, сабий къолла бла да, студент къолла бла, студентле бла бирге джыйып, басмагъа чыгъаралмай, джарашдыралмай кетгенди Магомет. Аны айтама мен. Аны, ол а меннге джюрек ауруу болуп тура эди, къолумдан келгенди, Эльбрусоидда чыкъгъанды, Эльбрусоид тёлеп ачхасын. Ма аланы барын басмагъа уруп, неме этип, барын да чыгъаралмай, бери джангыз къаргъыш назмула, ийнарла кирмегенле. Ала да бир талай бар. Ол да бизни бу халкъ творчествода, ол да кесини бир иги орну барды. Андан къалгъан 800 джыр бла ийнар барды ма бу китапда. И ана тилге къайта, ана тилге къайта, тилибизни байлыгъы, ма бу китапны кёргенинде, Москвада бир алим джаш алай айтхан эди. Фатима, сен билемисе, хар миллетде да джокъду халкъ джырла, сюймеклик джырла. Бизни миллетни теренлигин, байлыгъын, эски миллет болгъанын кёргюзтген китапды. Ма оруслулада частушкала барла да, сёз ючюн, бизде да была миллетни джюрек, сезим байлыгъын сакълайла ма бу джырла, сезим байлыгъын. Бизни тилибизни сакълагъан бла бирге джюрек байлыгъын сакълайла. Бу китапны багъасы джокъду. Бу китапха алтын кюбюрчек дерге боллукъду. Мында айтама да, ма ол, былай къарай келсенг, китапны алай къурагъан эдим. Революциягъа дери джырла, андан сора джырла, кёчгюнчю замандан джырла, бары да, бары да халкъны аузундан, халкъны джюрек джауу болуп чыкъгъан затлалла. Ол себепден бу китапны, айтама да, багъасы джокъду. А тилни юсюнден не айтайым, тил, ана тилибиз бек бай тилди. Ана тилибизни тас этип бара тургъаныбыз эм уллу джюрек ауруумду мени да, менича кёплени да. Бизни ана тилибиз сакълап келеди миллетибизни атын. Бизни ана тилибиз болмаса, миллетибиз да боллукъ тюл эди. Халкъыбызны бу байлыгъын тас этсек, биз халкълыгъыбызны тас этерикбиз. Ол себепден мени айтырым, тилеп айтырым, джылап айтырым, ма бу джаш аналагъа, джаш аталагъа, къарт аналагъа, къарт аталагъа да, артыкъ да бек джаш аначыкълагъа, сабийлеригизни ана тиллеринден айырмагъыз. Сизни сютюгюз бла бирге сизни ауазыгъызны эшителле. Ол экиси сабийни къанына кирип, аны бла сюйюп башлайла сизни. Бизни эркинлигибиз джокъду бирибизни да сабийге ана тилни бермей къояргъа. Ол биз миллетликни сайламагъаныбызча, тилни да сайламайбыз. Биз, ол Аллахны саугъасыды бизге. Ол саугъаны биз сабийледен, ол саугъадан къуру къояргъа бизни эркинлигибиз джокъду. Ол себепден сабийле ана тиллерин билирге керекле. Джюрек джылыугъуз бла, бауур джылыугъуз бла бирге ана тилни берирге керексиз. Сиз умут этмегиз, школла, садикле юретирге керекле, ала нек бермейле деп. Ала сиз берип, немесин салдырсагъыз, тамалын, ала билим андан ары билдирирге, юретирге бар боллукъла. Ансы чырт да ана тилин билмей келген сабийге школда бир зат да берлик тюлле. Ана тилни сакъларыкъ, багъалы анала, сизсиз. Тамблагъа джетдирлик сизсиз, анала, ма бу джаш анала. А кёпле алай айталла, аны юсюнден хаманда хар джерде да ушакъ этип айланабыз да. Бусагъатда сабий ёсдюрген аналаны талайы кеслери да билмейле деп, алай айталла. Алайды, ол кеси билмегенин адам бералмайды. Ол себепден кесигиз да юренигиз, сабийлеригиз бла бирге кесигиз да юренигиз. Эльбрусоидде биз немелени, мультфильмлени этип башлагъаныкъда, мени Эльбрусоидха Татаркъул улу мультфильмлени кёчюрюрге деп чакъыргъан эди, биринчи чакъыргъанда да. Артда китапла бла артда башлагъан эдик. Ол алай айтхан эди. Биз сабийлеге ана тилни бил деп тургъанлыкъгъа андан магъана джокъду. Ала сюйген затны, ала сюйген затны ана тилибизде берирге керекбиз. Сеннге бир уллу борч салынады, Фатима, кёчюрюп ана тилде мультфильмлени берирге керекбиз деп. И джангы этип башлагъан заманыбызда ол москвачы немеле, къарачайлыла, аначыкъла, джаш анала, сабийле бла бирге ана тилге юренебиз деп, къууанып хапар айта эдиле. Ол себепден биз бир да кёп ачха да джоюлгъанды ол мультфильмлени этерге, бир да кёп заман да кетгенди, берилгенди. Ол себепден аны да хайырландырыгъыз. Сабийле бла бирге олтуруп, ол мультфильмлеге да къарагъыз. Къарт атала, къарт аналагъа да барды грушхам. Сабийле орусча сёлешгенлери амалтын къарасам, мен да кесим да ала бла болуп, алача сёлешип къояма деп. Алай этген тынчды. Бу къадалып, кюрешип, юретип кюрешселе, андан сора дагъыда бир бек магъаналы зат. Сёз ючюн, адам ненча тилни билсе, анча адамды деген да Энгельс айтхан болду дейме. Тюз зат. Алимле уа аллай неме этгенле, белгилегенле. Эки неда андан кёп тилни билген адамны мыйысы башха тюрлю ишлейди. Аны илму айтады. Илму бегитеди аны. Ол себепден сабийлеригизни насыпларыны къыйырын урламагъыз. Адам сабийге кийим кийдирген бла къарнын токъ этгенден аз тюлдю джюрек байлыгъын да байындыргъан. Ол зат этилирге керекди. Аны этерге керекбиз барыбыз да къадалып. Эм бусагъатлада бу немени юсюнден, бу миллетде адеп-намыс чотланы юсюнден джыйылып айландыла тукъум башчыла, Аллах разы болсун алагъа. Бусагъатда кёп адам джан аурутуп неме эте турады. Чыртда айтырым келеди, ма немени, Къарачай шахарны межгитини тамадасы Русланы Ахмат. Сабийлеге ачха да неме этип, ма уллу конкурсла этдик биз. Сабийлеге ачхачыкъла да чыгъарып, китапла да неме этип, сабийле да тырмашып, конкурсха келип, конкурсда болуп, эки къауум конкурс этгенбиз. Мен да жюриде бар эм, къууанып, сабийлени нарт сёзле, биринчи конкурсубуз нарт сёзле эди. Нарт сёзлерибиз миллетни акъыл байлыгъын сакълайдыла бизни нарт сёзлерибиз. Ма акъыл байлыгъыбыз къыйыры, учу джокъду. Аланы, ма алай 10-ушар нарт сёзню азбар этип айтсала деп неме этсек, тырмашып талай сабий, аны этдик аллай конкурсла. Аны айтханым, хар ким кесини орнунда дыгалас этерге керекди. Экинчи, эм башдан юйде ана баласы бла кесини тилинде сёлеширге керекди. Андан башланады. Бизге ма бюгюннге дери бизни ата-бабаларыбыз алып келгенди тилибизни да, адеп-намыс джорукъларыбызны да. Бизни къаллай эркинлигибиз барды, аны аякъ тюбюне атып, мингле бла, джюзле бла джылланы сакъланып тургъан тилни бюгюн биз сабийлерибизге унутдуруп, сора кесибизге не деп айтыргъа керекбиз? Сора аны тышында да, Фатима, ма алай барды бизде ана тилде джазылгъан таурухла да бардыла, джырла да барла, назмула да барла. Аллай ариу назмула, джырла, таурухларыбыз. Аланы киши окъумайды, киши юретмейди. Сиз айтханлай, ма ол мультфильмле этип аланы, болмаса аланы ауузларына салып, ол мультфильмледе ол таурухланы, къайдам, джырланы затын да кёргюзтюп, ол сагъатда былай сабийле айланныкъ да болурла деп кёлюбюзге келеди. Энди биз да берип башлагъанбыз, ол сагъатчыкъда Ставропольда да ол иш барады. Барады, хо. Диаспорабызда, бизни кесибизди мында, республикада да талай джаш адам къолгъа алгъандыла аланы. Энди акъыртын-акъыртын кёргюзте барлыкъ болурбуз. Бери бир айлансала джаш адамла, ол орус тилден, къайдам, башха тилледен. Арт кёзюуде дунияны, неме, джашлары, къызлары Ниязны окъуп, сора тышына кетип, анда орунлу болуп къалалла. Семенлени Исмайылны, Байрамкъулланы Халиматны, Батчаланы Муссаны, Чыпчыкъланы Борисни китапларын басмагъа хазырлагъан заманымда, ма мен кесим кесиме сукълана эдим. Бизни бу аууз халкъ творчествобуз бир адамныкъындан артха къалмайды. Ма ол 60-чы джыллада чыкъгъан «Къарачай халкъ таурухла» деп бир китап барды. Аны багъасы джокъду. Но аланы, немени, Къоркъмазланы Кёкгезни «Горда бычагъы», «Къара кюбюр», Аппаланы Хасанны «Къара кюбюрю». Османны прозасы саулай да, Хубийланы Османны, Магометни, Хубийланы Магометни кесини джазгъан затлары. Бары да, бары да бизни тин байлыгъыбызды, бизни джюрегибизни байындыргъан затды. Ол себепден, къуру былай сен-мен деп сёлешгенден сора да, ма ол затланы билип, джаш адамла къууана билселе, адамла ортасында да сыйлары да, джюрек байлыкълары да артыкъ боллукъ эди. Фатима, дагъыда ма аллыбызда китап барды. Ол орус тилде джазылгъанды? Хо, орус тилде. Ол Очаповскийни дневниклеридиле. «Ты опять поедешь в Карачай» деп. Китапха ол атны мен бергенме, неме, бу Очаповский алай айтханды. Бери Учкуланнга келгенде кёзлени, бу кёз врач болгъанды. Бу ариу джерде джашап, кёзлери кёрмей турургъа боллукъ тюлдю бу миллетни деп. 3-4 джылны хар джыл сайын келип тургъан.